fakamāʻopoʻopo ʻi homau taʻu. Ko homau taʻu naʻe fakateuʻi ke tākanga ʻemau foʻe, koeʻuhi ko e lea ʻa e ʻaposetolo, ke fakamāʻopoʻopo kimautolu, ke mau loto taha mo fakakaukau taha. Naʻe talanoa pē ʻa e kaumuʻa mai ʻo e ako ki homau fonua ni, ʻoku mālohi ʻa e tangata poto. Ko e ʻaho ni, ko e kei mai fakamoʻui. ʻE hangē ko ʻetau fai ke tuku e fānau ko ia ʻi he akoʻanga, koeʻuhi ke tau fakafonua ʻa ʻenau tokanga. Pea ko e fakalelei pē hotau fanga vaka, ke fakaʻilia lelei hotau kauvaka, ʻe tui ʻa e fakamaau ni, fakalangilangi ʻa e Maʻasia ʻa Tāpuaki. Naʻa ʻoku mahuʻinga ia ke fai e tuku e ako, ko ha kiʻi faingamālie ke sapulu, fakataha pē ʻa e fanga vaka, kau kauvaka, pea mo e kau pāsese. Ko e meʻa pē ʻoku ʻi ai mo e kāinga, ko e ngaahi polokalama ʻo e kolisi, kuo ʻosi fokotuʻutuʻu mai pē hono fanga kiʻi vaka, ʻo huki ai e fānau, pea mo e taulanga ke nau tuʻu atu ai. ʻOku fakaʻamu e konifelenisi ke hiki e peseti ʻo e lotu. Naʻa ku ki he lekooti pea fai ke fānau mo ke tali e ko Sīsū Kalaisi. Te nau tuʻu kātoa ʻi he lotu ʻi ʻolunga, mei heʻenau fakaʻamu ke toki honau hingoa ʻi he kovi ʻo e peli. Neongo ko e ngaahi hingoa tatau pē, ʻoku ou ui mai pē ʻi he pepa moʻua ʻa e Tutalaki. Pea pehē ai pē ʻa e kau fekuki mo e ngaahi kole ʻo e feinga. Ke tau tōtōivi ʻi he feinga ke lelei e ngaahi ola. Ka ʻoku ʻikai tuku ʻa e ngāue taʻemālōlō ʻa e fili ke koloki pē ʻe taulanga. ʻI he ngaahi ngāue fakaako, mo e tekinolosia, ʻi he ngaahi fakalelei, ʻoku fakanaunau mai ʻetau fānau ʻi he ngaahi polokalama ako ʻe taha. Mei he vaka ki he Junior School, fānau KP, ʻoku nau lahi tō pai ʻo pē kinautolu ʻi he ngaahi ako. Mei he vaka kulupu ʻo e tō ʻi he mini, ʻoku nau kamata ke nau felefele atu kinautolu ki he ʻulu. Pea ko e vaka ia ʻetau TVET, ʻo e Tekinikale, ko e tama ia ʻoku nau mālohi, nau ke kota tatau. Ko e meʻa pango ʻoku nau ʻi he faʻa ia ke vaka nau kakau ko ē. Ko e kapia ko ia ni. ʻI he vaka ʻo Sīsū Kalaisi, ko e vaka ia ʻoku ke maʻu ʻi he tohi, ʻe kiʻi tala ʻo e vai. Ke maʻu, ke mālohi ʻaupito ia, mo kau vaka na kia, ʻoku pau ke fai atu ki he fānau, ʻa ʻenau folau. Ko e vaka ʻo e fānau ʻo International, kuo pau ke sāsāuni hono sino, mo e nāunau, mo hono kau ngāue vaka, ke tuha mo e tahi loloto. Ka ko e ʻuhi ke mai ʻa e taʻu fakaako, ʻo teka ki he vaka totonu, tiki ki hoʻo foki, pea tau ki hono ʻalofi. He ko e tau fonua ʻa e vaka ko ia, ʻoku ke kau ai pē mo koe ʻi he tau fonua. ʻA e lelei pē ngaahi ola vaʻinga, ʻe ʻomai ʻa e fakatoanga mahuʻinga ko ē. ʻOku faingofua ange ʻa e feinga ki ʻolunga, ʻi hono tauhi ki he matau ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia. Hangē ko e lea ʻa ʻAisea, ʻoku mahuʻinga ke tau tauhi, ke tau nofo maʻu ki he ngaahi tuʻunga. ʻOku ʻikai ke ʻoatu maʻu ʻa e tuʻunga tau lotu, ka kuo pau pē ke tau tōtōivi, ke tau tuʻu ki ai. Mo e meʻa ʻe lolo ʻa e tuʻunga ʻo e Lusika. Ko e meʻa ʻa ʻAisea, ke tau feinga ke fakalongolongo, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻo e ʻaho ko e taimi. ʻOku ou fakamolemole atu, ʻa e fakalangilangi, ʻa ʻAisea. Mai loi ka tolu, mahalo ki he meʻa lelei, lelei, mahalo ko e fakaʻaliʻali atu, ka mau siʻi tō mai ka mei uta, ʻi he ngaahi tuʻunga masi. Fakamolemole ko e meʻa mai, ʻa e meʻa he polokalama. Mo kole atu, ko e mo kāinga, ko e ʻuhi ko e ʻaho 3 ʻo Tīsema, ʻa e Falaite uike kahaʻu. Ke mau heni ʻo fakatuʻuta atu, ʻa e kakato ʻo e keu ʻa e kiʻi fānau ki he Lusika. Kapau ke meʻa ʻo e sene, ka ʻoku fanga pasi, ʻe lava ke tau. Tuku atu pē ko e siʻi mātuʻa ʻe nau fānau ʻe nau fanongo ki he pasi mālohi ʻaupito. ʻOku maʻu pē ʻa e tokanga, ko e ngaahi ko e tokanga ʻa e fānau. ʻO moʻoni lahi ange e tālofa ʻo e fili ko ʻene mo Kumala. Ko Tokonaki ʻe Tutalai. Ka ʻoku kei manako ange pē fānau Toloa ia, ʻi he maliʻi ʻo Kuo lelei ange ʻa e fakaʻofoʻofa vaine ʻoku kaka ke lele ʻa e ʻaisini ʻa e kolisi, ke se ke hino tutuku he ʻaho Falaite. Ko e lolotonga e uike, ʻoku nau kei fakapotopoto pē mei ai. Ko e ngaahi ngāue lahi ko hono langa mo e fakalelei ʻo e kolisi, ʻoku meimei ke fakapakanga pē ia mo fakahoko e ngaahi ngāue ʻi he ngaahi kulupu fakatuʻu ako. Te u maʻu pē ʻo fakamatala faʻiteliha ki he tau māhina. Ko e ngaahi langa foʻou ʻo e ʻaho ko hono fakanaunau, ʻoku meimei fakahoko pē ia ʻe he kau faiako, ʻa e kau tipa tufunga, pea mo e fānau ako ʻi he tafaʻaki ʻo e TVET, ʻo e TVET. Pea kuo kakato ai ʻa e loki ako ʻe fā, he taʻu ni, ko e ngaahi pesi, ko e ngaahi sea, fakaʻosiʻosi atu e fale ki hono akoʻi ʻo e kasa, ʻo e tutu ukamea, pea tānaki e fale fakamālohisino, pea ko e mafuʻanga e kau tiuta, kuo tele e fale saienisi foʻou, ko e project ia ʻe 105. ʻOku tokangaʻi ia mei he Kōmiti Ngāue ʻa e Kolisi. Lele e tuʻu e fake fama, pea mei he Kōmiti ʻa e Kolisi, ma ki ma fakaʻapaʻapa, e foki e fakaʻapaʻapa e kau ngāue ʻi tuʻa. ʻI hono tauhi e kolisi ke malava, fakahoko lelei e ngaahi fale. Toki fakahoko mai ʻa e feʻiloaki ʻamuʻi ange ʻi he kakai ʻa e Palesiteni Ako. Ka kuo mahino mei he feʻiloaki ʻa e konifelenisi ʻe hiki atu ʻa e faifekau Sieli Koto ʻa Tumua Tuakoi mo e Toa mo Sinia mo hona kiʻi fāmili. Pea ia ʻa e ngaahi taʻu lahi ʻo ʻenau ngāue ʻi he Kolisi ko Tupou. ʻE lau fononga atu ʻa e hoko ko e puleako ʻi he kolisi, tau fakaʻau ʻo e ʻi he taʻu. Ongo lahi eni ki he kolisi, ko e ngaahi polokalama kotoa pē ʻi he loki ako, malaʻe vaʻinga, mo e falelotu. Ko ʻetau fakamasiva ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Ka ko e fakakoloa lahi ia ki he ʻapiako ko eni ko ʻetau fakaʻau ʻo e ʻi Haʻapai. Ko e fakaʻapaʻapa ʻaupito ki muʻa mo Sinia, ko ʻemau kole atu ke ʻoua naʻa mou toe leva mai ki Toloa, ʻo taki tamaiki mai ki Haʻapai. Foki atu foki pea mo Siosiua Fonua mei ʻAositelēlia, mo hono kiʻi fāmili, pea ia ne kau mai mo kimautolu mei he taʻu ʻe ua. Mālō, Siosiua mo Fāhina, pea ka lava pē ʻa e fānau, foki mai, ke te tuku lelei atu pē ʻo mo fanga kiʻi fohe. ʻI he fai e fakamālō ko eni ʻi he konifelenisi, ko e Kōmiti Konifelenisi, ko e Paʻanga, Palesiteni Ako, pea mo e Kōmiti Ako. Mālō atu ki he Sea ʻo e Kōsilio ʻa e Kolisi, mo e kau mēmipa, Sea ʻi he PTA, Kōmiti Ngāue ʻa e Kau ʻi he Fānau, Palesiteni Lahi, pea ko e Kolisi Tupou, pea pehē foki ki he ngaahi kolo ako. Mālō atu ki he Sāpate, ko e ngaahi fakatātā. Ngaahi fāmili, ngaahi kau lea ʻa e kolisi, ngaahi tokoni kotoa pē ʻi he kāinga kotoa pē. Ngaahi potungāue ʻa e Puleʻanga, ʻa e Minisitā, Potungāue Ako, nautolu naʻa nau ʻi he ʻapiako folofola, mo e tokoni ʻoku fai mai ʻi he tafaʻaki. Sea, fakamolemole ka te u tānaki atu ʻa e fakahā ʻi he fale ʻo e ʻaho ʻo e uike ko e 24. ʻO tuku mai ko e fakatautau ki he kau ako ʻa e siasi. Ka neongo ʻa e vaivai, ka mau tūtū te ke fai te uma tosi, ʻe tuha, ʻe mo e kakala ʻo tupala mai ʻi he ʻaho kotoa. Ko e fanga ʻo tō mai ʻi he fale lahi, ʻi he fale kai ʻo e kolisi, ʻi he ngaahi kātoanga kotoa pē, ʻa e akoʻanga, ʻo mai ʻi he kau ngāue, ʻo e fānau ako. ʻI he ʻaho ʻe 8, ʻa e paka nang, ʻa e mo e kuini ʻo e taloni ʻo Tonga, ʻa ko e Sea ʻo e PTA, ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻIo, ʻoku tuku lava mai ʻa e kātoanga tane tuʻunga fakaʻau, ʻa e fakangana mai ʻo e momo mei he Fakamaau ʻa e ongo tiakoni lahi, fakapita, mo kotoa. Ki he matāpule lahi, ko e teunga ʻo e toenga ʻo e fānau ako. Ki he makau, ia. Ko e taʻu fakaʻaho. Ko e fakaʻamusia, ko e ʻikai ke lava fakaʻamusia. Ka fai e fakamāʻoni, ko e pau pē ia ʻe ngalo ʻo e taʻu ia. Pea ko e tolo ko e mole atu ai. Mālō mai langi, pea ko hono fakamāʻopoʻopo pē ia ʻo e tau fakamālō. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, mālō ʻEiki, ʻoku ke fakatupu kimautolu. Pea mālō, ʻi ai pē taimi ʻe mālō fakaʻofoʻofa mai ai fili, ʻa e susi, ʻa e fakatamaiki, ʻe loto lahi ai ʻetau fānau, ʻe liʻi, ke liʻaki ʻe vaka, ʻa e tokua. ʻOku ʻi ai ha tuʻu lahi, ʻa e maumau ai ha ngaahi moʻui, ʻo haʻu lelei maʻa e fāmili mo e fonua. ʻOku tukupā ʻa e Kolisi Tokotupu ke teuteuʻi ha feʻiloakiʻanga lelei ʻo e kiʻi tamasiʻi pea mo hono tangata. Ke feʻiloaki lelei ʻa e kiʻi tamasiʻi mo hono tangata. Ke ʻalu ʻo tolo mo hono ngaahi polokalama. ʻOku ke langilangiʻia ʻe ʻEiki ʻi he ngaahi fatongia ʻoku fai ʻe he Kolisi Tokotupu. Pea ke maʻu ha Christmas fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia ʻi he leva ʻo e fakamaau. Kuini ʻo Feinga Tonga. Taki Sea ʻo e kātoanga, ʻoku ou kole, fakamālō atu ʻi he tala fakatapu ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā mo e ʻaho ni, ke fakaongo atu ʻa e ui tuʻunga ʻo e Sōtupou ki he taʻu 2021. ʻOku ʻi ai ʻa e polokalama ako ʻe ua, ʻa ia ko e National Stream, pea mo e International Stream. ʻE kamata pē mei he 11 ki he 7. ʻI he 11, ʻe fakaongo atu pē ʻa e Tolo 15 ko kimuʻa. 15. Sione Finikua, 14, Siosaia Filipu Filikitonga. 12, Viliami Velevelu Mila. 11, Samiuela ʻOlutonga. 10, Malakai William Tupou. 9, Nomani Fatai. 8, Siaosi Tuʻiono Manumanu. 7, Falakiko Jeremaia Saʻo Sakaria. Ko e 6 ko Sione Lotutonga. Ko e 5, Paula Kipese 64. Ko e 8, Iokoa Taniela Vaʻu, Nofoniu Toua, Teisina Kaue Mofa Kitoa Mataku. Ko e 4, Maʻu Kipese 68.4, ʻIsia Toukai Kolomotuʻa, Siutaka Hevaʻa Folau, ʻe ʻOseni Loimata, Kakala ʻOfa. Ko e 3, Maʻu Kipese 68.9, pea mei Ngereia, pea mo Takamotonga, Sione Folau Tongia. Ko e 2, Maʻu Kipese 70, pea mei Hoi, Taʻana ʻEua, ka nofo Toloa, Uelita Kitione Lātū. Kapiteni ʻo e foua ni, maʻu ʻaki e peseti ʻe 71.3, ka mei Foʻui, Kelepi Ikatauʻimoana Fotu. Form 1 International. 15, maʻu ia ʻe Sione Tuʻutakula Helokuʻi Pulelaʻā Tafea. 14, Raymond Tito Viliami Tukutau. 13, ʻAminio Maileseni. 12, Paia Tuʻivailala. 11, Raymond Tukutau. 10, Tupou Femoefiafi. 9, Malakai Tuivelila. 8, Saula Fifita. 7, Nasili Tuimaka. Ko e 6, Tuifua Moli. Pea ko e 5, maʻu ia ʻe Tēvita Talaka Vaha, peseti ʻe 75.44. Ko e 4, maʻu ia ʻe ʻAlakailoa Filimoehala. Pea mei Maʻufala, peseti ʻe 81.7. Ko e 3, ʻoku maʻu ʻe Hasini pea mo Lakepa, peseti ʻe 82.5, Michael Schuster Dale. Ko e 2, ʻoku maʻu ia ʻe Leimātuʻa Vavaʻu ko Fasi Moeaka ʻUngi, peseti ʻe 82.7, Viliami Telefoni Sese Lātū. Ko e kapiteni ʻo e Form 1 International, maʻu e peseti ʻe 88.3, mei Nomuka Mango ʻo Tui Vavaʻu, Francis Sean Anau. Form 2 International, ko e toko 15 tuʻu ki muʻa, 15, Mana Takataka Laulauʻa Peaʻalu, Siosaia Tupoumālohi, 14 ia, 13, Mahuʻi Mailangiʻunga, 12, Palu Manasa Sama, 11, Viliami Katofitei, 10, ʻAmanaki Fotu Soane, 9, David Junior Tonga, 8, Siaosi Timote Militoni, 7, ʻAlifeleti ʻAli Kongaikamanu, 6, ʻEsipania Kolokiakaufisi Tuʻionuku, 5, maʻu e peseti ʻe 57.2, Manahaʻeua Lepaimoana Palelei. Ko e 4, maʻu e peseti ʻe 57.3, mei he Fanga Vilo ʻe Siuta Fusi Lui. Ko e 3, maʻu ia ki Haʻafeva Haʻapai, pea mo Vaini Tolatapu, peseti ʻe 81.9, Malakai Tupou Junior Mālohi. Ko e 2, maʻu ia ki he peseti ʻe 82.9, Hoʻofua, Nukunuku, Pita, Makaveimoana, Tavake. Kapiteni ʻo e fotu National Loloape Peseti 88.8, ʻIlomako Vavaʻu, Tongaleleka Haʻavai, Riley Siuta, Kilosoia, ʻo ʻEfesani Lokotui. Fotu International, 15, Sēmisi Lātū, 14, Sosefo Tuʻakalau, 13, Tuʻuta Mākoni, 12, Sione Kāinga, 11, Lemeki Vaitaki, 10, Teniolo Teu, 9, Mateaki Fonua, 8, Tekilaki Tupou Tuipulotu, 7, Sisipatalaʻa Fakatou, ko e 6, ʻUluaki Unga, ko e 5, maʻu ia ʻe John Telitaia Maileseni, mei Kolomotuʻa ʻUlapa, ʻa e peseti ʻe 72.81. Ko e 4, ʻoku maʻu ia ʻe Mōsese ʻIoki Taufa, ʻa e peseti ʻe 72.9, pea mei Koulu Haʻapai pea mo Haveluloto. Ko e 3, ʻoku maʻu ia ʻe Motekiai Palu, pea mei Kolomotuʻa pea mo Folaha, ʻa e peseti ʻe 81.1. Ko e 2, maʻu ia ʻe Viliami ʻAkauʻola, ʻa e peseti ʻe 84.56. Pea mei Tonga Mamaʻo ʻEua pea mo Maʻapo. Pea ko e kapiteni ʻo e fotu International, maʻu ia ʻe Siaosi Sisesio Takaiaua, pea mei Laufisi pea mo Talamonea, pea maʻu peseti ʻe 92.1. Fotu National, 15, Teau ʻIsolo, 14, ʻAkositaini Junior Tupou, 13, Sione Kakavake Lātū, 12, Lopeti Taufeʻungaʻi, 11, Alfred Soakini Manukia, 10, Leaʻaetoa Siuafeafe Lokotui, 9, Kaleiola Faʻua. Ko e 8, Pita Posoʻafu, 7, Talifolau Mondre Fakatapu. Ko e 6, Tuamelie Sema ʻEvaliki. Ko e 5, maʻu ia ʻi Vaoloa pea mo Koma Vavaʻu, peseti ʻe 72.7, Sione Loleina Palu Halaifonua. Ko e 4, ʻoku maʻu ia ʻi Tongaleleka Haʻapai, peseti ʻe 75, Siosipa Tuliakiono Kaihalutafa. 3, ʻoku maʻu ʻi Tanamotonga Nofo Siaʻatoutai, peseti ʻe 75.5, Soane Savelio Tangitani ʻi Pusi Neilesi. Ko e 2, maʻu ia ʻi Kolovai pea mo Lakepa, peseti ʻe 75.6, Siosipa ʻOhuafi. Kapiteni ʻo e Form 3 National, maʻu ia peseti ʻe 82.5, ʻAhau, Koulu Haʻapai, Penisimani Taufa. Form 3 International, ʻoku ʻi ai e toʻa 15 tuʻu ki ʻolunga. 15, Tuamelie Keimoeatu, 14, Sione Mone, 13, Ashley Lasike, 12, Falefauta Tahi, 11, Richard Maileseni, 10, Loni Pauta, 9, Alasika ʻAkolo, ko e 8, Sione Saafi, 7, Simone Moala, ko e 6, ʻEliesa Kaltoni, Kevin Uola Fifita, ko e 5, Junior ʻOhuafi, ko e peseti ʻe 82.3, pea mei Kolovai. Ko e 4, ʻoku maʻu ia ʻe Viliami Makahokovalu Pi, pea mei Fāʻefa, Tukulei Vavaʻu, ʻa e peseti ʻe 86.2, Viliami Pi. Ko e 3, ʻoku maʻu ia ʻe Siosaia ʻAuese, peseti ʻe 88.36. Ko e 2, maʻu ia ʻe Alafonua Taihau Vavaʻu, peseti ʻe 88.6, Uili Manuvailahi Tatafu, ka ko e kapiteni ʻo e Form 3 International, ʻoku maʻu ia ʻe Steven Scott Falefoʻou, Kōfua Makalu Kamaʻu, peseti ʻe 82. Ko e kau Form 4 National, 15, Freddy Kinemoa Taufeʻungaʻaki, 14, Fakatoko Pulu Fifita, 13, Pane ʻAtiaua ʻAlofi, 12, ʻEtuate Vave, 11, Nētane Savo Sakalia, 10, ʻAsala Lotu Tonga, 9, ʻOlaveia Mua, 8, ʻOfa Kotesio Lui, 7, Filise Vakaahi, ko e 6 ko Laiseni Mafitui, pea ko e 5, maʻu ia kia Fala Matapu, peseti 79, Malakai Lolohea Paki Kaungāvae. 4, maʻu ia ki Fangaloto, peseti 80.8, Sione Fīnau Lavemaau Junior Kakau. Ko e 3, maʻu ia ki Vavaʻu, ka Nukunuku, peseti 82.6, Mateaki Mānoa. Ko e 2, maʻu ia ʻaki e peseti 83.9, Soko Kolomotuʻa Filimone Matakaiongo. Ko e kapiteni ʻo e Form 4 National, maʻu ʻaki e peseti 84.3, Nomuka Vakaihapai Simon Junior Tuʻifuaivaha. Form 4 International, 15, Maka Tuʻimaka, 14, George Kaituʻu, 13, Liam Maama, 12, Jacob Maka, 11, Ellen Tuʻimana, 10, Viliami Mafua Taimi, ko e 9, Leslie Lotui, ko e 8, Temu Makata, 7, ʻApaiata Fasiʻeiki, ko e 6 ko Nicholas Ikapuka. Ko e 5, maʻu ia ʻe Joseph William Lolohea Tuʻumaʻalo Tani, Hunga Vavaʻu pea mo Kolomotuʻa. Ko e peseti ʻe 80. Ko e 4, ʻoku maʻu ia ʻe Sione ʻAmanaki Lelei ki he lotu ʻi Moʻungaʻolive Naniseni Natopa, Kolonga Nofotoa, peseti ʻe 81. Ko e 3, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou, Fakaʻapai, Brisbane, ʻaki e peseti 84.8, Fehokomani. Ko e 2, ʻoku maʻu ia ki Nomuka, pea mo Kolomotuʻa, ʻaki e peseti 85.3, Timote ʻAkositaini ʻUnaloto ki Hofangahau Funaʻafa. Ko e kapiteni ʻo e Form 4 International, ʻoku maʻu ia ki Kolomotuʻa pea mo Lapaha, ʻaki e peseti 85.6, ʻe Christian Kolomako Robert Maileseni. Ko e Form 5, 15, Laniola D. Pascal, 14, Sione Hala Kapeli, 13, Siosaia Tuʻiʻavake, 12, Kupola Paea Moiteka, 11, Penisimani Lelo, 10, Joshua Paea, 9, ʻAtenaisa Taʻanaua Totaha, 8, Leʻao Tavake, 7, Taniela Tevitoloa, Koʻimasima Manuhetoa, 6, Vea Kauʻilima Koloti, 5, Maki Kolovai Malafanga, peseti 4.2, ʻIlaisa Sipe Paea. Ko e 4, maʻu ia ki Koloa Vavaʻu, ʻUiha Haʻapai, peseti 4.4, Longinusi Tevitevifoʻou Fifita. Ko e 3, maʻu ia ki Tumua Haʻapai mo Haʻateifo, peseti 82.3, Maka Mālohi Fausia. Ko e 2, maʻu ia ki Kolomotuʻa, Kolonga Vavaʻu, peseti 83.2, Soʻotanga ʻOsamatonga Loauli ʻAliamotuʻa. Ka ko e kapiteni ʻo e Form 5, maʻu ia ki ʻUtulau, pea mo Fanga-Haʻapai, peseti 92, Netani Kalinia Fungakava Christopher Fonua. Fitu, Sione Moʻulanga, ʻOfa ki ʻOnehunga, Tanauka. Ono, Siaosi Moa Taʻanetuʻa. Ko e nima, maʻu ʻe he peseti 75.8, Taniela Haʻasini, Brian Taimana. Fā, maʻu ʻe he peseti 77.8, Vaimalo, Makabe Vavaʻu, Nofo Toloa, Lofia ʻEvailahi, Heimuli Laimani. Ko e tolu, maʻu ʻe he peseti 80.7, Tekuimu, pea mo Fātunu, Sēmisi Tekinikale Fakalahe. Ko e ua, maʻu ʻe he peseti 81.6, Mei Peitomo, Lapaha ʻAminio, Fonomaloa, Lolopea. Kapiteni ʻo e foomu ono, maʻu ʻe he peseti 89.7, ʻUtulau, ʻAʻano Haʻapai, Pesa Moti Tavalu Fonua. Ko e fitu ʻa e Kolisi Tukufoʻou ʻi he taʻu 2021, 15, Sālesi Moaheni Mafeo, 14, Sioeli Punalī Siliva, 13, Tēvita Liuaki, 12, Nafitala Huaki, 11, Uesi Kalifinau, 10, Leopote Pisi ʻEpenisa. Hiva, Misaeli Pasi, Kaungākava. Valu, ʻAholoka Kilifi. Fitu, Pānapasi Tēvita Paea. Ko e ono, ʻUluakiola Helotu, ʻi Funga Niua ʻAitelosia, Pāvili Fine. Ko e nima, maʻu ʻe he peseti 78.7, Maʻufanga pea mo Paho, ʻAtu Naisa Lātū Taueungaki. Ko e fā, maʻu ʻe he peseti 81.9, Mipea pea mo Kolovai, Keleveni Toloa Moni. Ko e tolu, maʻu ʻe he peseti 82.9, Nomuka Haʻapai, Homa Kelikao, Setaleni Kava Fonuhatu Kai. Ko e ua, maʻu ʻe he peseti 87.8, mei Tofoa pea mo Longolongo, Sonatane Neolosia Foʻou Vahaʻakolo. Kapiteni ʻo e foomu fitu ʻa e Kolisi Tukufoʻou, maʻu ʻe he peseti 93, ʻAʻano Haʻapai, Fuaʻamotu, Sini ʻAsitelēlia, Nofo Siaʻatoutai, Tofa mo e Alo. Ko